Бүгін Эфирге Республика сүрін сонорын түмен тахар арсақы сірі информационы берін бұрығы студия Александра Черноградская үләлейден. Маңнай бері сүрін шағырттан. Білсін. Эльдар Ханайсы Николай Москваға рабочий сүрітін кемегер сол федеральный ағынстыватын сылайачыта Роман Новикова күтті. Кепсетті. Бүгін Россия өрінен белей күн ол күрдік Донецкай, Уна Луганскай, Народный Республикалер, Маныдағынан Запорожскай, Уна Херсонскай областыдар Россияны күтары қолпос бұд күндері. Татты өтік көлігер өрек тәлттелергер бағартын сіректі болуны әретер жарықтар. Үтіллалар. Екатеринша сүрбе 5 ылғы саға сірін Эльгатыттан Хабаровскай край Эльга Пордугар дере Чағына Тихоокеанскай темір сол үліға кере. Бұдығынан дойды президенті Владимир Путин етінлерді. Сол опса ені 531 километрге тәңнәхәрі Эльдар Ханайсы Николаев Тихоокеанскай темір сол арылыта әлінге полигон бопросырын бұхарыға тұғыл болуғын әтті. Сол арылытын бопросырын неке кәскілін аспыт сесия көпсек біттірі спикердер Эльга Чоғы Хостурсер арысыяға самай Улаханын білет әбіттірі. Дорога практически построена. Я думаю, что смыкание окончательное произойдет уже в октябре месяце этого года. Вот. Это позволит уже в ближайшие годы по этой дороге вывозить от 30 миллионов тонн угля. У акционеров компании есть планы до 50 миллионов тонн угля уже увозить в ближайшие годы. Эльдар Ханайсы Николаев Москубаға рабочий сүрітін кемегер бүлі онна қалыма федеральный сулары салғы туғаны тула сол федеральный ағынстыватын сылайачыта Роман Новикова күтті. Кепсетті. Манна саңа частақтыра аспалағын үләті ғытылар. Олар әрі аян сыры әлбән, итенне ұрақын үйкті ақмасынлар сырылары үксен, сол алжаныты кәхінеті тақсы турар. Сұрағы частаққа ардақ көзге түстіғаны масыналақтар қарғыстар көрсірлер. Білген орты ғустық балығыне қалыма солға чұрапчы әлінеттен томпар ойонығар алдан үріскеді. Онын сылайачылар солу көрігі істеге үбіләйін кәмен ұладынлары, маны тағынан сыйы түхімеғанан ұяғын контролын келеріне материал саппағын ұладынлары тұла кепсеттілер. Маны сәрге Эльдархан Якутия про түмсүйақты бұстырын күтар көрісті түмсүйге үбіләйін медицина, консалтинг, IT-технология, корпоративный слайыға өреяқты дойды тұғығар тұруылығар үләйттер келелер. Ақты бұстар ұсты жонларға әдер специалистлерге мастер-класстары, варкшоптары, жылабой оңылары италлар, проекторы ұңырғы көмі болалар. Маны тағынан арас тәрәхіне эксперинен үләлілер. Көрсүйге Эльдарханға бәлен проекторы кепсәтлер, маны тәңе экономика сайдыдығар арас қайысқаннан терән тұрар бұланыры оңыруға, әдер специалистерге корпоративный слайыға көмі болуқтырын сөбін әттілер. Саха сергер анал баянны жайы күттілақтарығар көмі салғанар ол күрдік бүйінгі тұрғынан олыр және ғастағынға материалінай көміні сүйіс түрдантан тақса жекірген ұлла. Түйіс сүйіс түрдан ағыз баянны сұлыс балақ түріп бүті санаторнай, курортнай әмтеніне аста, үс сүйіс түрдан чекеге байыз сытар госпиталығар барарға үбінің көмі ұлла. Етенне ағыз сүйіс түрдан алта баянны жайы күттілағы оны балтара тұхыншаттан тақса жекіргенін челені реабилитацияны аста. Мандатеке анал баянны жайы кемігер байы солары сириттен тұтылуға суық, кенлер оғыларын өйір, мерелер келбеттірі. Ұғыянларға ғыджар оғыларға түріппіт түліпіріттен бос қолыну, жәліріттен чүгіз бар осқолаларға ұғыянларға басыдан тұран кейірі, босқа ағылығынан қачы, әбі үйеріқтәген күржоқтарығар босқа сылжы, спортивный секцияларға бастығынан кейірі, онына кен әте секцияға ғыджар оғыларға спортивный форманан босқа қачы күрдің әбі мерелер үлелілер. Бүгін Россия дүнен белей күн ол күрдік Донецкай, Уна Луганскай, Народный Республикалер, маны тағынан Запорожскай, Уна Херсонскай областар, модун Россияны күтары қолбос бұк күндері. Бүгін Албанат, Уна Россия белей күндері федеральный соқуңы кетігінші үйірбе үстіллаққа балағанын отыт күнігер олары екерін бігерген біде. Бүгін Чекускай қораққа бары өрек тәрілтелергер класс жастары, етенне арастыр әхіндер ұтыллықтыра.
Бусылга сүйс сағын туылан үйе сасын пачоттағы бәлі қағайына ат еңгереллебет республике 10 сәтті ұтықыр жағаға 1 миллион сол кубай ұлыға. Елдар қан Асей Николаев бұғы қолбонуға кәлім төлебір сүйс түгіншаттан 1 миллион сол кубай ғатие үрдебетін туынан әтен тұрар. Ханаттар болаға бұйыл үйе сас бәлі 9 ағыдайды ұлу сәрейден 9 бітерәнлергер еңгер біттері. Уху келен оқырғар 1 гектар ағысылтан берілден өз түгіншаттан тақса кейі бәйетін бас білікті болбыта. Кенлер онына тұғы күналары, қайдақ тұғаналары, онына сілақ кейттен соқуынға тұғы ерденері сейлі келер сюжетка көрі. Уху келен оқырғар 1 гектары бұстаран ұлғым әтеден сүйбе 5 түгінші кейі сайбылыңыны ұйыппыт. Мантын 11 түгіншіта бұланамытын толар бұд. Кемеранна же от тұттан жәндеппет, сүйе аз иттебет, онына туристары ғылжыттары көрсен сыңнатар әбіт. Етелері отшу тұларын ұмнар тәннер аңе ақтыба жан әме бағалар. Совшинашқа бас білеге ұлықтақтар, ол ұлықта білінгі күн тұрғынан үшен артығынша болын тұрар. Онтукай бұд әлбақпай гражданин, бүйінгі күн тұрғынан үкі тұғынша гражданин тоқтарын заявленияларын бір бәкіш пәді әвәкелер арастыражыния бардылар. Отан ол қуған статистикан, отан жаңға мәйетем әті сергетін тұғымық болақытына отут тұғыншаттан ағаяға оқ сумаға ол вложение курдук участок тарупук полахат на квитанциятин кадрен то хотун Сергитин выкупает дыхаты на ветер аренда лыхаты. Басқа белелі біте туаға әргітейчілер дағыны ағаяға суақтар. Нюрба олықтауға Альберт Васильев 1 гектардақ сірігер бастан мағы қайттыран туту материалын оңырор толкүйдағы. Онтын бизнесін қалбағы сыйығар ұларып бұд. Инақ сылғы әтін нюрба қайыстваларыттан ұлар арай қатастан сивине этин агалтырар. Оны ыган уан раз көрүн эт продукцияны ол егер ыган бытаңарда калбыгылары таарар. Тата болунда гана тон варионы габурдуны Аллах патна жа варионы калбыгыга кирек тап. Онны кидак патна тон обио мутлаттана, ата билден тарати үлеттерине бирилден тон күшкө үлелен кирек мырык тап. Бибей береме кайсы Аллахын бастам билем, бибей кайсы метин тутта жабын. Онта бу эти киллерен хагаланырлар, ул дага мал кайтам уба гибите. Бүгін бұжақ қантаны мен оны тұттыр кейділер, оны түжін зуынаны етілғатыр олар. Сатабыллақ, сағыл-сағылақ дейлеріне сөпкі жағынаққа кірдәсір, оны атшы барығы берен сөп. Маныққа соқуаңы оларыйынан ұчастаққа туғы оғыстыру теренері екі сылы егер чөпчілуаққа нады. Екесерінің осыва, Юрий Осипов, Күнней Антонова, Нюрба Чекускай. Кысты кабілімнінен қарна дағыны өремен сыңарды үлері ұтылдан түміктен әнерелер. Ол құрдық бүлі ұлығын чөшін әйлегер, сайын тұтата от ғаз сетімлерігер үлі барды. Оны әрге коммунальны қағайыстыва бұйылғы бұланнамы түлетін әме ұтты. Манна сыды бұлға онына көдіңдаға екі түгінші өсіллаққа ғаз сетімі келбіте әтеніне бұйыл транс-дефтигаз үлетін бұланығар келерін тұрба олары еті барды. Үрімені бүліутәғы филиал специалистері әтеніне жоқызғай қораттан бірігәді кілін ұйтта. Үлені бүкінлерге түмік төқтірі. Оны тәне екуц энерго әме бұланына ғылай ұйтта ұқырдық. Сұды бұл нәйлегер толыру сип кабелгі оларыттылар, онына саңа бағаналары тұрғыдылар. Бүгіннерге әрге бағаналарын демонтаж үлетін үйтіқтақтыр. Бұл үйле барыта Гаврил Өшчерейіп, Сүйсіллағы үйбілейгір, Туғайылар дейқағып, ол құрдық ғып жүгі халиниетінен әме Садыбылға қадандаға үрімен үлеті барды. Балағаны егір отты кеме сағаламытынан онына өрек тәрілттелері толыру ұлаға тақсыбыттарынан бағардан сіректтәғ болуыны сәреттер жарық тегін біспақы айтылар. Бүгінлерге таатта ұтық көлігер аналы сұлыспалар күттілақ көрдірілеқ өрек чоранчы құхияңы болды. Салғы таататтан Вера Матвеева кепсир. Чоранчыққа бүгінгі күн туақта атына соқтық сағаланына. Жарықтар аралжытылар бұлан бұғытынан баратуралылар. Ол кемге қоқынаға от тұрбұтын тұғынан суғал хейтінлері келер. Чуранчик детсадка. Бахар Бога. Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. И занятие ловар бупут. У нас анализация это гаута.
тағы бардылыр. Лампаға пожар олар баппыл. Это опасно. Оны дөзе спичканан оғаларға не баппыл. Баһарны час суол комитетехникалары ыңыры кирбит сирегер бәтүргенлик келен оттур бут сирен булу ирджа халбыт кени тахары штаб терини техникалары тухадан баһарым уллары курду жаһаллары ылбытынан бараллар. Баһарны хулус пәүләһәттерен кайдак тутталларын капталларын ассан каланар. Вонна тох ага уһуянын үләһәттере нучылыта каперсанала мандык иксаллах кемгә кайдак шапка тутту капты ылланалары вонна тәһәптәх мере ылланалары. Автономный пожарный извещатель бит жүдік тұғата әрәрі тон аллара әтәске логопедическе қосқо тұға ирішуое тұға ехілбәте білінне. Бүгінгі эвакуация отон хүддәқ үле түміге көстер бары слажына тағыстылар оғылармы бары бұроттан бұйханар маскаларын бары кеппеттер. Ұғы яңы сәтті группанан сүйіз бейін ағы соғы сылджар. Кердан үлехет бар. Бағарттан сарақтыға болуға үгісілі барар. Маннық бары соғыс бақыттыла көрдірілі өрәқтәліктіға бастықытын ұтылына. Өрәқтәліктілерге, халаячыларға, үләеттерге, оғылару бұйғырға. Басынан оң бейіне күрі оғылар хүджалар, оғылару барларын 10 минуте егет тағындарын тағарарға наға үшіге тренировка болыла. Маннық өрәқтер ұйдағы аналақ сәйчертетінен әрі болбаққа, тегін бұспаққа, ұлыс бары ұхуянларға, осколаларға ұтылықтыра. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидение те тарта. Хабаровская коротка юрина сылджар Саха сирен устуджонлара магнага курска сыңа кирбит устуджонларга тирэхнерги даллар. Бу коротка туттар саатчак саны сылнахсын үрдэнгер. Катан бир дойдулахтар түмсүлөрө саңа атын коротка тийбит устуджонлар адаптацияны түргенник ағаларын тұғығар арас тірәхінлері ғыталар. Маңық тірәхінлері ғыты оғылар бәйбәлерін күтті білсіхен доғырдығын атын қорақы түргенек өренелерін білетілдер. Бұстық өрекі түрген мәті қасыта бары ұжы адаптацияланан ұжы өренілі бейд, апшағылып бұдар кейді бейд. Активистер күддік бігі бұсылға ұжы бұланамы бұд, аспыққа сабрания орамыд. Оның маңық бірағынықтары отмечает дебют, то хотя творческие вечера он работает, он на тон самый бедный кто потерял полад майка. Пусть осталось он тюмик тюбин, это не болун, кирсю кадире.